Skriven u Trebinjskoj šumi između rijeke Trebišnjice i puta za Dubrovnik, više od 3 vijeka raste veliki duhovni i istorijski centar, manastir Duži. Prva slova o Duškom manastiru, posvećenom pokrovu Presvete Bogorodice, u istorijskim izvorima zapisane su 1694. godine nakon razaranja manastira Tvrdoš od strane mletačkih i otomanskih vlasti. Sa zgarišta Tvrdoškog manastira jedan dio monaha odlazi u Herceg Novi, dok drugi monasi predvođeni mitropolitom Nektarijom Zotovićem prelaze u Duži. Monahe je u Dužima dočekala mala crkva posvećena Svetom Pantelejmonu i veliko utočište sa nadom za očuvanje pravoslavnog duha, koji bi ih ubrzo vodio kroz obnovu Tvrdoškog manastira. Manastir Duži, iako je jedan od najmlađih manastira Zahumsko-hercegovačke eparhije, jeste i jedan od najzanimljivijih i najznačajnijih manastira u našoj eparhiji. Zanimljiv po tome što se nalazi na samoj granici istoka i zapada, bukvalno nekad je to bila Mletačka republika, Otomansko carstvo, Austro-Ugarska unija i tako dalje. Danas je to Evropska unija, mi ovdje koji nismo u Evropskoj uniji, u svakom slučaju stub pravoslavlja oko koga se skupljao pravoslavni živalj kroz turbulentno vrijeme 18. i 19. vijeka. Sa prelaskom tvrdoških monaha prenesena je i mitropolitska stolica koja je bila u Dužima sve do pada Pećke patrijaršije 1766. godine. Manastir Duži čuvao je i tvrdošku slavu Uspenje Presvete Bogorodice do 1992. godine, kada je vraćena oživljenom Tvrdoškom manastiru. Nakon podizanja današnjeg hrama 1856. godine, Ničifor Dučić i Serafim Perović osnovali su prvu hercegovačku školu kroz koju su prošle brojne generacije učenika. Manastir je bio ne samo duhovno, već i mjesto okupljanja u teškim vremenima. Tako su Srbi prve ustanke protiv Turaka, uz mač okopasa i molitvu u srcu, pokretali upravo iz Duškog manastira. Nakon ustanaka manastir bi nastradao u napadima Turaka, ali bi svaki put jakom voljom i predanošću vjernika bio obnovljen. Između 2 svjetska rata bratstvo manastira činili su ruski monasi iz carske Rusije, koji su izmijenili izgled hrama. Proširili su vrata i prozore, učinivši ih većim i raskošnijim. Oslikali su i zidove novim ruskim stilom, ali nažalost taj živopis nije sačuvan. Ruski monasi su u decembru 1941. godine u toku božićnog posta mučenički nastradali od komunističke partizanske ruke kada su na smrt pretučeni motkama. Sahranjeni su u jednu grobnicu u obližnjem seoskom groblju. Komunisti su iz manastira u nebrojanim tovarima konja izvukli vrijedne predmete, a knjige o porijeklu porodica sa područja Hercegovine spalili. Nakon Drugog svjetskog rata manastir je zarastao u korov, zapustio i zaboravljen. 1958. godine u manastir dolazi mlada iskušenica Teodora, koja potom postaje igumanija. Prema njenom svjedočenju, jedino što je zatekla kada je došla u manastir Duži bila su 3 crkvena zvona i probodeno platno sa oslikanim Hristovim raspećem, kao jedina uspomena na stradale Ruse i njihov doprinos hramu. Nedaleko od crkve zatekla je i trešnju, koja je te godine neuobičajeno rodila. Nabrala je više od 10 kilograma trešanja i prodala ih u Dubrovniku.
Prva investicija od zarađenog novca bila je držalica za sjekeru i tako je ona započela obnovu manastira u novim teškim vremenima pod komunističkom vlašću. Mati Teodora se upokojila 2015. godine, a sahranjena je pored manastirske crkve. Značaj Duškog manastira bio je prepoznat i dalje od srpskih zemalja, pa je najveće zvono na zvoniku poklonila Marija Aleksandrovna iz porodice Romanov. Kako u vrijeme Osmanlija nije bila dozvoljena upotreba zvona, ovo je prvo zvono koje je odjeknulo Hercegovinom nakon nekoliko vijekova osmanlijske vladavine. Vrijedne relikvije manastira su i dva svjećnjaka izrađena 1777. godine u Veneciji. Izrezbareni ikonostas poklon je pravoslavne Grčke, dok su dveri ručni rad ostroškog i tvrdoškog jeromonaha Georgija Mirkovića. U manastiru se čuva dio moštiju Svetog Nektarija. Ikona iscjeljenja, desno od ulaza, oslikava čudesno iscjeljenje Sava Kuštrova, koga su Turci u čudu gledali kako hoda i čuva ovce. Najveći dio časnog krsta Hristovog raspeća čuva se na Svetoj gori, dok manastiri na drugim područjima čuvaju po česticu koju dobiju nakon molbi savjetu staraca Svete gore. Međutim, čestica u manastir Duži stigla je na nesvakidašnji način. I mati je poslala dvije monahinje da očiste manastir. Očistile su manastir, zaključile su vrata, jedna je otišla u štalu da pomuze krave, iznese mlijeko, a druga je otišla da očisti dvorište manastira. I ova monahinja što je čistila dvorište manastira, ona je više je pao mrak, prolazi, završila je i kad je prolazila pored crkve čula je pjesmu i vidjela svjetlo. I pomislila je da je igumanija, unutra došli gosti, tako priča, pjeva sa gostima. Igumanija je bila žena vrlo zanimljiva i stroga, a pravedna, i zapjevati i zaružiti. I ona da se javi igumaniji, vrata zaključana. I istrči, i dalje se čuje i pjesma i svjetlo, ona istrči gore u kuhinju da vidi šta je s ključem, u ormaru, u ladici je ključ od crkve. I ona opet dole siđe i dalje se čuje i pjesma i svjetlo. A čudi se zašto svjetlo, zato što nema struje u crkvi. I onda pomisli, kaže, ja pomislim u jednom momentu da su dolazili neki ljudi, gosti, zapalili puno svijeća i međutim, kako sam ja to pomislila, tako nestade i struje i svjetlo. I ja sam, kaže, istrčala gore kod igumanije u radionicu. Kaže, mati, danas niko nije dolazio, ali desit će se nešto lijepo čim se čuje pjesma anđela u crkvi, jer crkva nikad nije prazna. Proiguman Nikanor Hilandarac 1989. godine krenuo je sa Svete gore na daleki put, noseći sa sobom drveni krst u koji je utkana i čestica časnog krsta, sa namjerom da krst ostavi u mjestu gdje osjeti Božju promisao. Prošavši Kosovo i Metohiju, Makedoniju, Crnu Goru i Južnu Srbiju, u pratnji igumana Ostroškog Lazara i Kaluđera Spiridona, stiže i u manastir Duži. Po čitanju Svetog Evanđelja, reče mati Teodori kako ne može opisati zašto, ali je osjetio da krst treba da ostane upravo u ovom manastiru. Mati Teodora ispriča starcu Nikanoru priču o čudesnom svjetlu i pjesmi u crkvi prethodne večeri, na što starac odgovori: to su anđeli pripremili dolazak časnoga krsta. Manastir Duži danas je metoh manastira Tvrdoš. Nedovoljan broj monaha zamjenjuju zaposleni radnici koji brinu o imanju manastira. Poznati hercegovački sir Duškog manastira moguće je kupiti u prodavnici manastira Tvrdoš.
A kada posjetite Trebinje, posjetite i manastir Duži, kako bi vam tišina i mir pričali o istoriji i značaju svakog kamena koji dodirnete. Domaćinski doček uz hranu i piće dodatno će vas okrijepiti i ispisati nove vrijedne utiske.